Pensé en ti. I thought about you. I thought about you. Pero escuchemos si suena igual. And I thought about you. And I thought about you. Pues no. ¿Qué escuchamos? Bueno, lo que yo dije. I thought about you. Pero aquí escuchamos I thought about you. I thought about you. Bueno, esto tiene que ver con lo que ya hemos visto, he explicado. Si eres nuevo, pues te sugiero que veas mis videos, pero hablamos del flap T aquí. ¿Ya? ¿Qué pasa? Que cuando tienes una T y esa T está en medio de sonidos vocálicos, obviamente esa T pasa a ser un flap T. ¿Okay? Eso vamos a ver en este video, pero vamos a analizar, aparte de este verbo, también el pasado de otros verbos irregulares. ¿Cuáles son esos? Pues ya vimos ahorita thought, bought, taught y caught. Pero analicemos sonido por sonido para que si de pronto tienes dificultad en la pronunciación de estas palabras, son difíciles porque vas a ver en su mayoría que hay letras que no se pronuncian, que no suenan, están ahí simplemente por estar. Pero veamos, vamos con la primera. Thought. Tenemos el sonido TH, el sonido TH ahí, muy bien. ¿Cómo hacemos ese sonido? Con la lengua entre los dientes hacemos un sonido sordo. Ahora tenemos la O más la U que hacen un solo sonido. O, O. Ya tenemos entonces O, O. La G más la H no se pronuncia y la T final sí. Entonces nos queda solamente tres sonidos. Tres sonidos. O, T, O, T, thought, thought. ¿Ya? Vamos con lo siguiente. El pasado de buy, que es comprar. Bought. Pronunciamos B, B. La O más U hacen el mismo sonido anterior. O. Bo, bo. La G más la H no se pronuncian y la T final sí. Bought, bought, bought. Entonces ya tenemos esos dos verbos, el pasado de estos dos verbos, que riman, ¿sí? Thought y bought, sí riman. Thought, bought. Muy bien. Vamos con el par siguiente. Taught, taught. Fíjense que no es lo mismo el primero con este ahora. El primero era thought con la lengua entre los dientes. Este es taught, simplemente una T. Ok, hacemos lo mismo. La T, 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 t. La A más la U en este caso hacen el mismo sonido anterior. Las dos vocales hacen un solo sonido que es O, to, to. La G y la H no se pronuncian y la T final sí. Taught, taught, taught. Siguiente palabra, el pasado de catch, que es atrapar, agarrar. Ahora, k, k. La A más la U, así mismo hacen el sonido O, co, co, co. GH no pronunciamos y la T final sí. Caught, caught. Entonces ahí tenemos taught y caught, que este par también rima. ¿Okay? Entonces ya tenemos las cuatro palabras. Thought, bought, taught y caught. Muy bien. Ahora, entonces vamos a ir analizando. ¿Ok? Dijimos en el primer ejemplo. I thought about you. I thought about you. Muy bien. Si analizamos aquí, thought termina en la T y about empieza con un sonido vocálico. Entonces ahí si juntamos esos sonidos, thought y about you, esa T se queda en medio de vocales y obviamente hacemos el flap. En vez de thought about you, thought about you. Thought about you, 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 thought about you. Muy bien. I thought about you. Pensé en ti. I thought about you. I thought about you. I thought about you. ¿Ya? Pero veamos un poco más de ejemplos para que tú puedas ir entendiendo, ¿ya? Por ejemplo, pensé que era una mala idea. I thought it was a bad idea. I thought it was a bad idea. Como después de thought existe it que empieza con vocal, hacemos lo mismo. En vez de I thought it, empezamos con I thought it. I thought it was a bad idea. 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 Ella creyó, ella pensó que perdí mis llaves. She thought I lost my keys. She thought I lost my keys. Hacemos lo mismo aquí. ¿Ok? Porque luego de thought empieza el I, el pronombre personal I, que empieza con sonido vocálico.
She thought she thought I lost my keys. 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 Vamos con el siguiente verbo. ¿Ya? Ahora tenemos bought. Bought. Hacemos lo mismo con el ejemplo anterior y vamos a escuchar este. They bought a house that was too expensive. They bought a house that was too expensive. They bought a house. Se escucha. They bought a house. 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 Ellos compraron una casa que era muy cara. ¿Okay? They bought a house. Ella compró una sombrilla. She bought an umbrella. She bought an umbrella. She bought an umbrella. Y ahora, she bought an umbrella. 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 Yo compré una manzana en la tienda. I bought an apple at the store. I bought an apple at the store. Y ahora, I bought an apple. I bought an apple at the store. I bought an apple. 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 Ellos compraron huevos y leche. They bought eggs and milk. They bought eggs and milk. Aquí hacemos lo mismo porque eggs empieza con vocal. They bought an egg. They bought eggs. They bought eggs. They bought eggs. Ahora, they bought eggs and milk. They bought eggs and milk. Hasta aquí espero que estén entendiendo, ¿sí? Porque me interesa que vayan captando por qué estos cambios, ¿ok? Que estamos hablando de este flap, del flap T, ¿no? Porque obviamente si vamos aprendiendo estos sonidos, vamos a darnos cuenta que quizá vamos mejorando el oído, porque al principio quizá podías entender cuando lees o cuando otra persona habla lentamente, pero cuando hacemos estos cambios quizá te pierdas y no entiendas. Entonces esto es justamente para eso, para que vayas mejorando, para que vayas mejorando tu oído y de esa manera puedas reconocer sobre todo a personas que hablan con esta velocidad, que utilizan este recurso que es el flap T. Vamos a ver ahora con taught. Él nos enseñó una muy poderosa lección. He taught us a very powerful lesson. He taught us a very powerful lesson. He taught us a very powerful lesson. Él enseñó inglés en España. He taught English in Spain. He taught English in Spain. Vamos a cambiar a taught English. ¿Por qué? Porque English empieza con sonido vocal. He taught English in Spain. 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 Taught English in Spain. Taught English in Spain. Mi padre nos enseñó a ser honestos. My father taught us to be honest. My father taught us to be honest. Ahora cambiamos. My father taught us. My father taught us to be honest. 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 Ella nos enseñó una nueva técnica. She taught us a new technique. She taught us a new technique. She taught us a new technique. Vamos con la última. Caught, el pasado de catch, que es atrapar, agarrar. Caught. Atrapé o agarré un pez ayer. I caught a fish yesterday. I caught a fish. I caught a fish. I caught a fish. I caught a fish. Ahora, I caught a fish. I caught a fish yesterday. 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 Ellos agarraron un criminal anoche. They caught a criminal last night. They caught a criminal last night. Y ahora, they caught a criminal last night. They caught a criminal last night. They caught a criminal last night. Entonces,
Este recurso que estamos viendo justamente es para eso, para que tú vayas mejorando. Como acabamos de ver, una cosa es pronunciar individualmente todos estos verbos en pasado, thought, bought, taught y caught, y otra cosa es que suenen de diferente manera en el contexto, ¿no? Sobre todo cuando la siguiente palabra empieza con sonido vocálico, y es ahí cuando se cambia el sonido T a un sonido flap.